Honarebo Twinamatsiko Onesmus, obwa hati ni Vice Chairman wa nrm ahabwa Kakumiro District kandi Flag Bearer wa nrm aha ntebe y'omuny'eishengyero wa Bugangizi East omu disiturikiti ya Kakumiro. Okurugiirira aha muramuzi wa kooti ya Kibaale Nazifa Namayanja, Honarebo Onesmus Twinamatsiko akateera kandi yaahutaaza enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja aha biro 17 by'Okwamushanju 2025 obu baabaire bari aha nrm House omuri Kakumiro omu bwire bw'akaruuru k'okukwatira ebendera ekigombe kya nrm aha ntebe y'omuny'eishengyero kaabaire nikabindabinda. I have been away in Kampala, there was a petition which kept me away from my people, there was a petition against me, so it kept me away from my people and the ruling was in my favor. Beitu kooti egi tiyaabaasa kumuha okwemererwa n'obu araabe yaakushaba. Ward, Kasiita Town Council, Kakumiro District. So the accused person is remanded to Kibaale Government Prison till 10 of September 2025. Yayongera yabagambira ngu nyowe singa bantwaire Hoima nibamanya nkuja omu kooti ya Hoima abantu mbalekere Hoima abandi bali Kakumiro ahabwokuba bamanyire nkuja omu kooti Kakumiro hati bandeeta hanu Kibaale baitu banu bendesere boona babujunanizibwa and indeed tuli baki babujunanizibwa. Abashagiki ba Honarebo Onesmus Twinamatsiko baayetombwita ahabw'okwima Honarebo Onesmus Twinamatsiko okwemererwa. Oburashwa buta ngu emyaka yaitu tehikire y'okuhabura Onesmus? Kandi kandi constitution yaitu y'eihanga eragamba ngu omuntu weena omazire emyaka omuntu wamara kuhinguza emyaka 18 oraba waaba omuntu mukuru. Hati nyowe omushaija oine emyaka 52 ku oraba orangira ngu obwire bw'okuhabura omuntu ou ndazaara ngu tibukakozire ki? Ngu tibukahikire. Hati ahurira ku oti nyowe ndareeba tiyasharamu oburinganiza eriizooba. Okushaasha kw'amaani munonga okureeba ngu Onesmus, Vice Chairperson NRM Kakumiro District, Flag Bearer wa Bugangizi East Constituency barikumukwata nk'enkoko bakamuteeka omu kooti bakamusiba ekitaraaririire. Honarebo Twinamatsiko yaakwatirwa aha pooriisi ya Hoima nikwo kureetwa omu disiturikiti ya Kibaale ahi baamucwera emishango kandi bakamutsindika aha rimandi. Gashakwa Thomas Tumwebaze.